MAC Sangpi Kadom Terangpi ahem chomangkan pangchengpon. Lakhang koi Sarupathar MAC constituency keparlo Hanjanglangso Sodar Terang arong MAC Sangpi Kadom Terangpi KAAC ahem kachinghon asarpi pen bangphli atum aphan karhi karche mate chomangkan ajaimek pamanpon. Sonsi Aru achiklo niphai isi pen nipho aboha apharman arni pachikponlo. Jaimek ateng pen arni aru pegehum pangchengponsi Rongketong chengpi kithi pen danglok isi pen isi asai dengponlo. Adunthu karhipon aphai let Sika Ingtipi anihu Sarsing Rongphar, let Kangbura Terang anihu Pion Teron Langne, let Rotno Terang anihu Sarthe Bongrung, let Naren Terang anihu Rensing Rongpi atum aphan chomrong me chomrongso parap long pameji aphan chomangkan kekan asai dengponlo. Karbi anim rokom hako pen non an keklemvek nangji ajutang ateng pen kechengsi ajo kanso kanso kekan padu kantanglo. Lasi alanglitum adon arat jirpo jirpi chipho chiro do-an sitame bangso chomangkan mesen pen nangkachetongdun pen alir alon nangkepidun thek aphan MAC Kadom Terangpi pen kachiningripon thu. News Desk Report, Time News, Diphu.